Haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. Zai namai kepeikeu zi 24 tingkum 2023, sum mai hegî kedeirei nsa Zeme kuâ gene, i ne haimena hangge paulia gai dei ra de lei. Indiaram Bollywood industry ge The Kerala Story mpuimi ne mami film ntapatbe ge crore 200 hi lube ze The Kerala Story film zene railangbe rei lei ze kacheu de lei. Mpuimi ne film ntapatbe ge kecharangkâng hi ngkie langbe ze. Zai The Kerala Story release tew lube changge crore 200 peirei chuna hi chang de lei ze kacheu de lei, rangkâng ze box office ge. Zaine hechai kakechum runne rei lei ze sa lei, The Kerala Story film release tewpatbe ze. Zai henai kum tingkum kum 2023 Indian Bollywood film release tewpatbe ge rangkâng ngau ngkie lang zai hi ngkie langbe ze Shah Rukh Khan gu film release tew kahechibe Pathaan lei ze kacheu lei. Pathaan gene rangkâng ngau changbe crore 543 ze lakh 5 ngau chang de lei ze kacheu de lei. Zai Pathaan changge chuna The Kerala Story film lei ze kacheu de lei, mpuimi mina hangmedaime bau ne kantabe film. Zai chuna The Kerala Story film gene kecharangkâng ngau chang dibe ze crore 203 ze lakh 47 ngau chang de lei ze sa lei. Zai mpuimi mina hangmedaime bau ne The Kerala Story film ntapat kaibe za Muslimme terrorist hênamkiangname hangge ntapat kai lei ze kacheu de lei. Tingtie ge Kerala ge Muslimme hênamkiangna terroristme ne Hindume zai Christianme mpuimime ramme je nîm wang lu ze Muslimme herasi ISIS ge nchichi ne tew ra hangge kaibe gu film lei ze kacheu lei, The Kerala Story film ze. Chipau ziegene Indiaram ge Muslimme herasime bamme ne ai The Kerala Story film ntapat kaibe lam ge ze penui lung gai lak sang de lei. Pebâm kechâm châm ge aipau film ze pie ra hang du ling lun mak ze screening tew ra hang du lun mak ze bam de lei. Zai The Kerala Story film teleupat kaibepeu director ze Sudiptyo Sen lei ze kacheu de lei. Zaine tettibe hemamai ge Indiaram zai kedeirei gene ai The Kerala Story film piebe gene kecharangkâng wangbe ze crore 4 ze lakh 5 wang lei ze kacheu lei hezie kane gene. Zai North East State Assam ge ziemmename je kateleume doctor kerasa kie sang dibe ziegene Assam Guwahati High Court heturambe ki ge Public Interest Litigation, PIL kai gai de lei ze kacheu de lei. Assam ge doctor kerasa kau ramme je action lu ze tew ngga ra hangge neu. Zai Assam ge doctor kerasa kau ramme je tew ngga ra hangge Assam Guwahati High Court heturambe ki ge Public Interest Litigation, PIL ze Doctor Abhijit Neog ne kai gai de lei ze kacheu de lei. Zaine state ge doctor ketei loi mak ze doctor tew tat ti mei, zai doctor keteibe ting gene ziemmename je pie ze teleu tat ti mei, zai Assam Medical Council, Indian Medical Registry, zai State and Central Register, zai National Councils of Indian System of Medicine ge register tew makme, zai under Section 3, 4 and C ISM Act 2020 nggame za penui hangge, penui keringting hangge risk gu lei, lung hereu gu lei ze kacheu de lei. Zai Manipur Imphal East ge tettibe hemamai ge hemi tew kammebe sipai state gu firefighter, Manipur Fire Servicesme penui gu uniform kai lu ze penui tâ ngeu duty tew ze bambe hige India Central Force 16 JT Regimentme ne penui je tew keleu beibe ziegene penui lung gai lak ze protest tew de lei ze kacheu de lei. Imphal Head Office, Polo Ground tai Imphal ge nzenai dam mai ge. Zai Manipur ge hezat kena tribal Kuki menai local ngkime kakge kakleube patbe ze chuna riâ chang ze i rabe pa ngka ga rei lei ze kacheu de lei. Kakleube ze tingchu hegî tingna sa mak ze keleu ndu ta ze la rei lei ze sa lei hezat kena kakge. Zai Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe lam gene tribal Kuki hezatme Mizoram ge pakaime mina 7500me pakchang gai de lei ze kacheu lei. Zai Russian kedeime gu ngkim sipai pungme Wagner Group Private Military Company, PMCme ne sa ze, ncheukeu hezie 1 tingkum 2023 mai dezaine Wagner sipaime leine je Ukrainian kedei gene lupat nu de lei ze Wagner Group ge pesuitewme zai Wagner Group sipaime ne sa lei. Zai Russian sipai Wagner Group ge pesuitewbepeu Prigozhin ne pe gu statement ge tettibe kepeikeu zie 20 tingkum 2023 mai ge sa ze, Ukrainian Bakhmut City ze Wagner sipaime ne hezie 224 ziegene capture tew ze gua ni de lei ze kacheu de lei. Zai wang dai rabe kepeikeu zie 25 tingkum 2023 mai dezaine Ukrainian Bakhmut city ge Wagner sipaime ne operation tew rua gai gu lei ze kacheu de lei. Zai chigene seu ze Russian Ministry of Defence dage Bakhmut city penui ne gua ze bambe pei gai nu de lei ze kacheu de lei. Zai ncheukeu zie 1 mai dezaine Bakhmut city runne mak ze Ukrainian ge Wagner sipaime bam leine ze tat kam lu de lei ze kacheu de lei. Pekeu tingkeu na hangge ncheukeu zie 1 gene seu ze. Zai Russia benai Ukrainian gu border heram rai tai ge bambe Russia kedei Belgorod kacheube bam ge chuna Ukrainian sipaime ramme hereitew ra hangge gut kam de lei ze Belgorod governor ne sa lei. Zaine tat tibe kepeikeu zie 22 hemamai ge du Ukrainian sipaime ne Belgorod city ge penui gu drone limruabe tei lu ze strike tew de lei ze kacheu de lei. Zai chige Ukrainian sipaime ne Belgorod Russian city ge strike tewbeibe ziegene drone ne mina hang mengeume kahezam lei ze du kacheu lei. Zai Russian Belgorod gu governor ne sa ze Belgorod city ge ze Ukrainian sipaime ne gua ra hangge zai hereitew ra hangge sipai gekie ze gut tibe ziegene Belgorod ge kelo bambe ge ziemmename bam ramme je chuna ngambia chu ze la de lei ze du kacheu lei. Zai Indiaram Jharkhand State Ranchi gu reheuki ge mpuinung mina hangkat petingkum kum 27 kau lokat gene hengie ne henapoine mengeu lungkeu de lei ze kacheu de lei. Zai chige hengie mpoine mengeu du penui hangge isang ze lamui zai pepui du isang ze la lei ze ma nsapaume ne sa lei. Zai chige hengie mpoine lung ge kateleube peu doctor ne sa ze chige hengie mpoine mengeu lungkeube lui ze mpuimi napoine nia lei ze sa lei. Zai aigum ze chipau reheuki ge mpuimi lokat gene hengie ne mengeu lungkeube pat kai merei lei nemai lut gene railangbe rei lei ze sa lei. Zai Ukrainian Bakhmut city ze Russian sipaime ne chuna riâ chang ze gua ze capture tew ze la rei lei. Zai Ukraine General Staff of Armed Force ne sa ze Ukrainian kedei ge Russian sipaime ne hereitew gube gene nzenai kepeikeu hezie 23 tingkum 2023 dam mai riâ kechangbe ge Russian sipaime Ukrainian kedei ge chai chang dibe lam ge du lia gai de lei. Zai Ukraine sipai ruage besuitewbe peu ne sa ze Russia sipaime Ukrainian kedei ge hereitew ra hangge gut kahechime mina 480me je Ukrainian gu sipaime ne tewchat ne lei ze du kacheu de lei. Zai General Staff of Armed Force Ukrainian ne sa ze Russiame ne Ukrainian kedei ge hereitew ra hangge gutbe gene namai riâ kechangbe ge Ukrainian sipaime ne Russia sipaime je tewchat chang dibe mina 204,360me je tewchat chang de lei ze kacheu de lei. Zai chuna riâ kechangbe Ukrainian Bakhmut city Russian sipaime ne gu nibe bam ge Ukrainian sipaime nai Russian sipaime hereitewbe ze sau mak ze nggi ta ze la rei lei ze kacheu de lei pebau kena kakge. Zai Pakistan kedei Bolan District, Balochistan ge Baloch Liberation Army, BLAme ne Pakistan sipaime je tewchat chang dibe mina hang 12 chang de lei ze kacheu de lei. Pebâm kechâm châm gene tewchatbe ze chipau ziegene Pakistan Army sipaime ne ai Baloch Liberation Army, BLAme je peu ze tewchat ra hangge penui gu hereinei limbung, drone zai pekang takanruibe gari kechâm châmbe ramme ne peu ra gu lei ze kacheu de lei chi Balochistan ge. Aigene namai kepeikeu zie 24 tingkum 2023 sum mai ting hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.